tänase lugemise teema kahest pojast, kellele isa ütleb, tulge ja minge Viinamäele tööle. See on järg kogu nädalat kestnud lektsioonidele. Me oleme kogu nädala jooksul lugenud õpetussõnu ja kogu raamatut. Ja me oleme kogu aeg iga päev küsinud endalt. Me oleme palunud Jumala ligiolu. Oleme palunud luba käia issanda käskude järgi. Ja oleme lugenud, et igaks asjaks on oma aeg. Tänane päev liturgias algab hommikupalvuses sõnadega: ole meile armuline issand. Halasta meie peale, kui me hüüame sinu poole. Täna esimeses lugemises prohvet Hesekiel tuletab meelde, et me ei seaks kahtluse alla Jumala tegutsemise õigsust. Et kõik see, mida Jumal teeb, on ikka hea. Tänases evangeeliumis me loeme lugu kahest pojast. Üks siis alguses ei taha kuulata, mis talle öeldakse, aga pärast kahetseb ja läheb siiski tööle. Teine lubab ja ei lähe. Kui ma lugesin seda teksti, ma mõtlesin ühe väga sügava asja peale, et need kaks poega ei ole mitte kaks inimest, keda me võime kõrvalt vaadata, vaid need kaks poega mõlemad on olemas meie enda sees. Kui sageli me oleme mõelnud, me ei taha seda teha, sest meil on midagi paremat teha, millegi põnevamaga tegeleda. Ja siis, kui meile jõuab kohale, et me ikkagi peame seda tegema, et nii on hea ja nii on õige, ja läheme ja teeme seda. Teine poeg, kes on siis ka meie sees, ütleb: jah, ma lähen isand. Ta alandlikult kuulab oma isand oma keskse sõna, aga ta ei süüvi sellesse, mis talle öeldakse. Ta teeb seda sellepärast, et ta vastab seda niiviisi, et talle öeldakse, et mine ja tee. Ta isegi ei hakka mõtlema, miks see on vajalik, miks see on hea. Jeesus ei näidanud sellega mitte õiget või valet käitumist, vaid mingil hetkel Jumala kutse kõnetab meid ja meie kas vastama sellele, isegi kui me ütleme ei, mitte, me mingil hetkel ikkagi mõtiskleme selle üle ja vastame Jumala kutsele ning teeme, mida Jumal tahab. Me võime ka öelda: jah, isad, see on õige ja hea, aga sinna see mõte ka jääb. Sellesama küll ma lähen all me mõistame seda, et midagi on vaja teha. Et see, milleks meid kutsutakse, on õige ja hea, aga me mitte päris sageli ei hooma seda, et me ka reaalselt peaksime seda tegema. Kui palju on neid asju, mida me iga päev edasi lükkame. Vaatame, et täna veel mitte, homme on ka päev, äkki siis jõuab teha. Ometi me teame, et see on vaja teha. Me lükkame edasi ja meie käsi ei tõuse, et seda või teistesse teha. Tänane lugu on küsimus meie valikutest. Mida me valime, et me teeme ja mida mitte. Täna hommikul, kui päike hakkas tõusma, me tõusime üles, me teadsime, et me peaksime tulema siin. Aga see oli meie valik.
me panime ennast riidesse, pesime puhtaks, sõime ja tulime. Meil oleks olnud valik ka voodis edasi vedeleda. Mõelda, kas, et küll oleks hea olnud täna siia tulla. Teine asi, mis on ka väga oluline sellise küsimuse puhul on see, et meie sees on hirm teha midagi uut. Me sageli tahame olla enda rutiinis, teha neid asju, mida me päevast päeva teeme ja tunneme ennast hästi ja turvaliselt. Isegi kui me mõistame, et meil oleks vaja midagi muuta enda juures, me väga sageli hiilime sellest mööda ja ei tee seda mitte. Et siinkohal võib-olla olekski mõistlik minna peegli ette ja küsida, kumb poeg minus on see, mis esile kerkib. Kas see, mis teeb Jumala tahtmist või see, mis lükkab selle otsuse tegemise edasi. Sageli, kui inimesed on lükanud edasi otsus tulla Jumala juurde, nad võib-olla kardavad, et nad on jäänud hiljaks. Et nad on elus teinud nii paljusid valesid asju, et nad ei ole isegi väärt tulema pühakoja uksest sisse. Ja siinkohal tuleks meelde tuletada, mida evangelist Johannes kirjutas, et seadus on antud Moosese kaudu, arm ja tõde aga on tulnud Jeesuse Kristuse kaudu. Seesama arm, millest täna hommikupalve esimestes sõnades me hüüdsime, halasta Issand meie peale, kui me sinu poole hüüame. Seesama arm kutsub ja koputab meie südamele ja meil on valik, kas me tuleme ja vastame või mitte. Aamen. Aamen.